Hola chavales, soy Celebro, el test mutante con mente superdesarrollada. Con este cerebro superdesarrollado soy capaz de dominar vuestras mentes. No os la creéis, ¿verdad? ¿Os parece imposible? Pues os voy a contar una historia que os hará cambiar de idea. Para que veáis que lo imposible al final se puede conseguir. Eres una vez un chaval que se llamaba F de Fecal, que tenía un pequeño defecto en la voz. Bienvenidos a Boiro. F se dirigía a Boiro, un pequeño pueblo de Galicia, porque le habían dicho que era el mejor sitio del mundo. Yo sé que un piso baratito. Creo que me puede tirar para trampa. Oye, de verdad, tengo que ir en Boiro. Boiro mola, porque los gorrillos son legales. Y como podéis observar, aquí en Boiro tenemos un bar. Por culpa de este defecto, nadie se atrevía a contratarlo. Y F intentó sacarle beneficio a su defecto, usando su voz desagradable para entonar bellas melodías. Los inicios fueron duros. F tuvo que mendigar en la calle. Pero poco a poco se fue haciendo el lugar del corazoncito de los lugareños. Pasó de tocar en la calle a tocar en todos los garitos de la zona. Incluso encontró a otros enfermos con los que compartir su demencial proyecto. ¡Corta imbécil! ¡Oh yeah! Al final llegó el gran día, la actuación de los Coproboys en una exposición en la que estaba el mismísimo alcalde.
partir de ahí, el éxito fue total. Todo el mundo sería ser como F, hablar como él, vestir como él. Hombre, este tío es F. Hola, F, eres F, tú, ¿no? Es F de Fecal, tío. Sí, Fecal. Buah, soy un gran admirador tuyo, tío, desde hace gran tiempo. Tengo un regalo para ti, espera. Me va a cagar. Desde aquí dentro, tío. A ver. Muchas gracias, Avatar. Es para ti, tío. Como un bolillo del mar. El bollo se me quiere. Oh yeah. Al final se había convertido en un triunfador. ¿Qué? ¿Os ha gustado el estadio? Esto es solo para demostraros que lo imposible se puede conseguir. La moraleja es: ¿a dónde vas, bacalao? ¡Pescar! ¡No me mires así que te meto! La moraleja es que puedes llegar lo más lejos que quieras, si te lo propones. Como yo, que voy a dominar el mundo y nuestras estúpidas mentes. ¡No te imagen! ¡Que digas! I can settle down and be doing just fine till I hear an old freight rolling down the line. Then I hurry straight home and pack, and if I didn't go, I believe I'd blow my stack. I love you, baby, but you gotta understand, when the Lord made me, He made a rambling man. And when I'm gone and at my grave you stand, just say God's called home, you rambling